Yangching ne wong bong ye nang, onyu kai se nang sap la. Hello, family members, sob manu bi bhal thakibo koi kena hope kuri ase. Aru moi bi Isor morom pra bishi bhal te eneka thaki ase. Mohan January pra start kurina, prarthana kurina ahishe. Mohan sob pra rokha tu ki ase koile tu December pungja etu rokhe. Aru mohan bishi manu ke poila tu Christmas pungjile bishi interest thakishe. Etu sal tu interest nai. Eneka la manu bishi thakibo de. Hoile bi, etia amni ke Christmas pungja ke interest nathaka laga time ase. Poila mohan bacha time te mohan ke interest hoa nisna toh, etia generation, young generation khan ke interest thakibo. Etia mohan toh hoile alag field te interest laga eneka time ase. Manu para pali eneka ase. Etu pra moi ke bi Christmas pungjile bishi ekta poila poila nisna nai. Etia toh na, ekta likely enekai par hoi ja, eneka type thaki. Hoile bi Christmas toh Christmas ase. Hoile sob manu para rukhi thakibo. Moi ekta important amni khan ke message loi na ahi ase. Etu message bi nohoi, ekta information enai kobo. Moi amni khan ke etu Kenjen Anglam koi kena ekta moi laga sathi khan, bhai khan, tai khan gana kurina, tahan laga gana release kurina, eman eman date te release kuribo koina trailer khan already photai na rakhishe. Hoile bi etu cancel hoishe. So sorry, amni khan ke moi apologize video bi banaishe. Hoile bi etu kina hoishe koile toh tai khan already moi ke trailer khan photai dia piche te, aru moi ke send kuribo thaka time te Windows biya hoi jai na, etu video khan toh recover kuribo para nai. Hoile bi bhai khan mon te jai kena aru reshoot kurise video. Reshoot kurina ekdam tahan laga time bi eneka phelaishe, aru tahan toka puisa, moi koa nisna tahan hajira kura laga puisa thakishe, hoile bi extra tai khan eneka tok kuri kena, tai khan eneka jai na aji wapas ahi na ase. Moi etu video toh moi kali Saturday te moi 4 baji adha te, 4:30 te moi release kuri dibo video toh. Hoile bi amni khan pra morom pra rukhi thakibi. Poila toh ekdam bhal pra morom kurina, mehenet kurina, mohan laga physical eman tok kura toh, aru mohan eman tok kurina, pusna ulai na puisa kama toh koi kena tahan eneka bhabna kurina video shoot kurise. Poila toh hoile bi etu par ja time te toh, aiya, eku toka puisa eman phelai dia piche te kile eneka ase na koi kena tahan ki laga kopar ase na koi kena bhabna kurina jai na shoot kurise koi. Hoile bi kinaka hobo najane, amni khan sa khan pra janibo. Main tu hoile mohan video ke toh khali ekbar saise koile hoise. Hoile bi gana hunibo lage. Gana tu kinaka laga meaning ase, etu khan hunibole lage ase. Etu tu Konyak gana thakibo, tate lyrics likhi na thakibo na English pra. Etu karne amni khan bhal pra sai na support kuri dibi de koi kena. Tai khan sob manu bi ama papa, kunba laga papa nai, kunba laga ama nai, eneka laga type laga manu ekta ase. Aru ekdam likha pura manu khan nohoi, aru tahan khali gana te interest dia bacha time pra eneka laga manu khan hi ase. Etu karne ekdam support toh bhal thakishe koile toh aru bi olabole tahan tayar ase. Etu karne morom pra rukhi thakibi, kali rati eneka moi thali dibo. Etu karne sob manu ke bi rukhibi de koina etu amni khan ke bi aru request kuri dia ase. Saturday kali ase, kali 4:30 PM ena te moi release kuribo. Etu karne sob manu pra rukhi thakibi. Thanks for watching everyone. Aru etia koa nisna par hoa time te kiman galti hoi thakishe, etu khan so sorry, maaf kuri dibi. Etia ahibole la time te kinaka kuribo, etu toh amni khan pra bi advice dibi, aru moi bi bhal kam kurina jabo koina eman tak janai di ase. Thank you.